なるって何なの。oli anna ära muidu seda ebasportlik. Tegelikult oli see kord ei läinud õnneks. Midagi kuulsin, et käed laks. Kõik Andres, seda oli sundide käed, et kurad, et või sõrda on pinda. Hästi. Marti, mine nõua sinna nüüd, noh! Kokku lähete ju! Ei, no mingi mõte võib koos olla, aga noh. Hästi!